Lalo, laso nilitum la Central Committee hin pen kasi nili lam the pachini kang tung bang ke la pui kan lo ilitum trading license ilitum podam pulote lada business ke claim abang hu bang phi pulote da Karbieng long and Timahasa long ke okol ilitum methang Karbia sorat kalimate de bang asota do lasi ilitum tribals and non tribals to ilitum lada tribals tum han bang ke ilitum NOCC ilitum han bang ke dorkar iglo anke trading license abang ke alang kici eso tum hano lasi ilitum komame bang ku bang hitum jong si non bepar behap claim bom tame alang litum NOC jong si alang litum ulai thek malang litum long avi pusitame nilitum ladak bukajan alilong nilitum committee sengiklo alang litum pen cingkije thandra humri ignot nilitum long nang litum han la NOC ke claim nang cerap dunji phanta nilitum long abar sai do iglo businessman mana itu akhir sasawin cerap itu dulu dulu mah oh laso puthak bangke pudam pulote recently non aded bangke nili ninga begdet lo sitame chiklo ejon sosei lo nilitum denta khada long la nongpi ba chainong bepar ke claim tumphan nilitum isi nilitum hin pen isi program deng poniglo lasi alang litum kisung ke boy kisman alam tido alang litum nang cethanun lo nilitum dam pen hala dakta nilitum humri dam pen alang litum phan nilitum tingki cethan pen hala dakta me nilitum committee seng poniglo la pen nilitum jasimet hala dakmat ke nilitum press meet media long pustame nilitum pangdak ponpedelo la so da bangke nilitum methang members angbong masin nilitum alang litum sung jada masin nilitum isi cerap ceto nilitum pajir doniklo alang litum phan asian ke non recently on date hala kedam tang Mahamaya constituency la penan ke Korkanthi constituency long nilitum la nongpi bepar tumhan nilitum isi hadak awareness program nilitum deng poniglo det pen non kebang ji aprang nilitum ladak Karbiang long and Dimahasa long nilitum tin nilitum la abran sing la po sing tang det apilo pulote nilitum that training and consultancy service and business and trade development nilitum la so isi awareness a program nilitum deng ponik ji la si la so awareness program ke deng pon ji bang ke nilitum mo non ke bang ji apor la pu korte media tum hansi nilitum media trudi pensi nalitum hanang pachini pon ko ini ilitum long media kot itu mencuro lo pinilan ilitum labang somai long citong pot kasi pini labang somai long ilitum kipacini ponji gantung labu alam tiga labu hen lo je ilitum dak bogojan LA yang kang long sitame ilitum Karbia khai tum pe cinglok bang khai tum ilitum kang long sitame bepar beha ki claim ki dulo la sila bang so ki claim long aphan pini ilitum kacirap kacitu dunji labu apu tak sini ilitum sitame ladak bogojan LA long sitame ilitum ar puseng pon lo lapen ke labangso All Hills Tribe Chamber and Commerce and Industry labangso pathak ke ilitum chini lo je ilitum along ladak bang ke pinangan bepar bihar ke claim du lapen ke la solong kinang sot alam bang ke ilitum Karbi tum kecing thur nai amu ta tu piglang lasi Karbi tum ilitum bepar ke diha ke claim dun pustame ki pa phihub du lasi alang ilitum han jor pen chenglok ason sona sai ilitum ke Karbi tum ke bepar bihar claim tumi arum sidu lasi lahai hui stame ilitum kacilang ponji mate kacirap ponji iprang hitam cilang kacing thur pon thei mani ilitum hai kacirap citu dun kabor i ponji labangso nilitum kinang ke lahen lo lasi labangso long nang litum kado kawe stame labangso long arpu mate membership abang kinang enu nang po pulutang te nilitum long labangso membership na enu lutang te nilitum stame lang litum han Karbi jan pencing lo ke claim hitam long kacirap citu dun ji stame nang litum stame aki joy do po la penilitum stame ke claim kidam kecilang pon akinang sot pusinil jom thapon lo lapen isona lama bang ke dagnon bepar claims tami non gilitum kado beda chini lo je kirung kirek pustami angtan pen atum ba joy pen atum lapuson bepar beha claim tu mastami kirung pantar lapuson du lasi lahai long stami nilitum check and balance dudun po lahai long tami nilitum cerap cetudun po the bepar so ke claim atum pustami pinang ana bang ke tangka kirung kirek stami sitin long bang ke tax po hormus tami pi edun ik
mate wala junior ahor mu kali an long bangke ki pitun na siksa dak bepar so ki claim chot atum ki silahai long stamen litum kilang lu cari dunje pansin pini le to labang so bogasan ele yang kang stamen litum pini seng pon lo la sinili alang li mu penalang li central committee tum nang chitong lo alang li tum pachini lo ki claim nai amuto an mang kenili tum maron tang bang ki claim kitam panje bang claim tum pen pachini lo la sinili pachini pon kang tung lahan lo ili tum bogasan ele ang kang long bangke bepar beha ili tum check and balance mate ason son bepar hadi bepar suben chinglok ele tum ke ceraba citu alang bang kinang sot ale athenil tum son son labang so commerce and chambers labang so in industry ini tum industry pen chinglok asu lahai hoi pen siklem ponci la si labang so bang ke ini tum ke pachini pon kang tung bang ke bepar so juntu karbi tum ki claim kitam alang le tum ke ching thur pon asai kili dunun e ni tum aprang padai pan tum cirap citu ponji ate komani bepar claim tum bang ke li tum nadak bogosan ele yang kang bang ke keng sang so sinang ke o das hala dak alang litum kang ni donji bepar chuklem donji stami adi maklong kilong de bang putum dadu kasi alang litum mas stami kumane bang pu han chu jorin chos stami adi maklong long de pulutang te litum manang pachini no litum na ceram nang citu dun po la silai hui nelo pini litum ketang sor bang ke pini nang litum han kenang sor pachini bang ke litum pini labang so mai nang pha bang ke litum bojan ele long tamane labang so commerce aprang si nili media partner tumhan All Hills Tribe Chamber of Commerce Industry hin pen apor ating nang chiton nun thekapot nili choro pajirik lo asi pini ladak press meet ka chopalam thebangke lapoi khan lo nili tum All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry Karbi Anglong and Dima Hasao me dak nili tum dak bukajan elelong usitame nili tum isi aro ba nili tum isi committee sengpon iglo lasi laso komiti along bangke pu alang li binong bong room hen lo president iglo anke pu alang li bangke secretary iglo sohon teron lasi nilitum pini ladak central committee hoipen ladak nilitum si branch nilitum bukajan elong sengpon iglo lasi ladak nilitum ke sengpon nilitum kisuman alam the pacerai pondo nilitum isi objective nilitum ladak do lasi nili number 1 point bang ke nili puponik po representation mane like business ajat all type of business pustame nilitum represent ponik po lapen ke networking asudung wang thu po information service lasudung wang thu po business and trade development training and consultancy service membership development lapen special export promotion service etc labang ke nilitum objective it lo lalo lapen ke ladak nili central committee hoipen nili si lamthei kaninje kangtung bang ke lapoi hanlo ladak bukajan ele tum bepar behap klem bang ku bang hitum han pustame da alang litum pustame nili tumalong isi membership nang ke andunji phan lapen alang litum mahin pen pustame on an nang pacerap dunji phansin nili alang litum phan alang forte pachini pondiglo lasi ladak omame alang bepar behap ke klem bang kubang pitum pusitame nane bahirot pen ke bang tum pustame ladak nilitum committee dolo laso committee phan chingkik nangji laso committee alang litum isi membership doing nangji example en namik po ladak arthik doiglo hanso doiglo varieties of business ladak doiglo jongsi for example ladak bukajan ele to nane ha hojai pen abe pariwang po ba bepari pulote miata do po bangsota do po kiche sota do po tase halatum pusitame ladak alang litum along humri prang nang po jongsi alang litum humri repen jongsi dakpen alang litum supply pon pulote labang ke nilitum All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry hin pen labang ke nilitum kroi keke so dakpen lakengsai ji tase lansi nilam kang ton iblo pardon bangke pini bangke nilitum kiseng mancing lang office bangke nilitum non marke kim pon belang lasi nilitum kim pon jis tame khotkhoti angbong si kim pon po lasi labang so nang litum joy ke pen contact e bang nilitum contact number nang pc mo media hoilong nang litum pan pachini pon po lasi mo labang so number rong lemon nang litum nang contact not litum
kisung ke boy pen senglok kado ke cara pacitui pan stami non marke nili him pen lansi pacini chot ko the office bang non marke kim pon pelang sami mu kim pon lo tang de pot khoti alom si